אנכי הוי' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, וואס דאס איז דאך די התחלה פון עשרת הדיברות, וואס זיי זענען דאך געגעבן געווארן אין מתן תורה בתחילתו, לאחרי ההקדמה וואס איז געווען ערב חג השבועות בחמישה בסיוון, וואס דעמאלט האבן די אידן אויפגעטאן בשעה שהקדימו נעשה לנשמע, ביז וואנעט אז באו מלאכי השרת און הכתירו לכל אחד ואחד שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע, איז דערנאך געווארן גלייך ביום שלאחרי זה די עמידה מתן תורה וואס זי איז באשטאנען אין דערויף וואס דער אייבישטער איז געווען די אני המתחיל, וואס איז געווען די התחלה, אנכי הוי' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, כידוע אין דערויף די התחלה פון כמה מאמרים פון רבותינו נשיאינו וואס מיט דער התחלה, מען ברענגט גלייך אראפ אז אט דא די שאלה הידועה פון גדולי ישראל, וואס לכאורה האט מען געדארפט זאגן אויפן אייבערשטן דעם ענין באשר בראתי ארץ שמים וארץ, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, וואס דאס איז דאך אן ענין פון התהוות מאין ליש, וואס דאס איז דווקא פון דעם וואס אין לו סיבה והיא חס ושלום שקדמה לו, במילא דווקא פון עצמות ומהות קען ווערן די התהוות פון פון אין ביז וואנעט יש, ביז וואנעט אז דאס ווערט א יש האמיתי, און דא קלייבט מען אויס דעם ענין פון ניסים, און ס'איז געווען כמה ניסים לפני זה וכמה ניסים לאחרי זה, מה שאין כן דער ענין פון בריאת שמים וארץ, בפרט נאך על פי תורת הבעל שם טוב, אז דאס איז א ענין וואס איז דא בכל רגע ורגע ממש, ווערט די התהוות מחדש מאין ליש ממש, ממילא איז דאך אויכעט פארשטאנדיג אז דאס ווערט אויכעט פונקט ווי ס'איז געווען דעם ערשטן מאל, דווקא מיט דעם פון ממי וואס אין לו סיבה ועילה שקדמה לו חס ושלום, איז דאך לכאורה דער ענין פון מתן תורה וואס דא ווערט דאך געגעבן דער כח אז ס'זאל זיין דער בכל יום ויום יהי' בעיניך חדשים ממש, און ניט נאר בכל יום ויום נאר בכל רגע ורגע, איז דאס פאסט זיך דווקא צו דעם ענין פון התהוות יש מאין, וואס דאס ווערט דאך אויכעט געגעבן דווקא פון עצמות ומהות, כאמור אין תורת און מבואר בארוכה אויכעט אין שער היחוד און שער אין ספר תניא קדישא אין שער היחוד והאמונה וואס ווי ס'איז בתורת הבעל שם טוב אויף לעולם הוי' דברך ניצב בשמים אז דאס איז תמיד מוז זיין די כח ההתהוות אז בכל רגע ורגע און פארבינדט דאס אויכעט כמבואר בכמה ספרים אז דאס איז אויכעט די התחלה פון דעם רמב"ם בספרו אז ער הייבט אויכעט אן אז גלייך מיטן ענין אז מען זאל וויסן זיין אז ער איז דער מצוי האמיתי און מאמיתת המצאו נמצאו כל הנמצאים וכמדובר כמה פעמים ווי ער דערנאך מסיים חסד דערנאך אויכעט מסיים אז לולא זה האט די גאנצע קיין ענין קיין מציאות ניט וואס דאס איז וואס דאס איז די ענין נאר אין אותיות פון הלכה די זעלבער ענין ווי דאס ווערט אויכעט אראפגעבראכט אין די מאמרים. יש לומר אויכעט אין א מאמר המוסגר אז דערמיט גופא וואס מען שטעלט דאס אריין אין תורה ווערט דאס אויכעט א חלק פון תורה כמדובר כמה פעמים אז אין תורה איז אלע עניינים אין תורה זענען נצחיים והתורה זו לא תהיה מוחלפת און אין יעדער ענין פון תורה איז ווי זיך בעט דאך דאס א עיקר אין אמונה אז יעדער ענין אין תורה על אחת כמה וכמה אזא מין ענין עיקרי ווי בריאת שמים וארץ וואס דאס איז אויכעט די התחלה פון התורה עצמה פון כל התורה כולה, אף על פי וואס מען שטעלט גלייך אריין אין דערויף די שאלה הלא ראוי להתחיל את התורה נאר דווקא ניט פון א ענין של תורה ומצוותיה פון קדש מצוה הראשונה, און. אף על פי כן איז דאס גופא אבער וויבאלד אז דאס ווערט א חלק פון תורה איז דאך אויכעט נעמט מען אריין אויכעט אט די ענין, דעם ענין וואס אז בראתי שמים וארץ ווערט דאס אויכעט אריינגעשטעלט און אויכעט אין דעם פסוק פון די עשרת הדיברות, נאר וואס דען דאס איז אין תורה שבעל פה און ניט אין ענין פון מסקנא, מה שאין כן אנכי הוי' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים וואס דאס איז דאך די תורה שבכתב און א חלק פון עשרת הדיברות. וואס אף על פי וואס אין די לוחות איז געווען אויסגעקריצט כל אפילו כל מה שתלמוד ותיק עתיד לחדש, אבער בפשטות איז דאך דארט געווען תרי"ג אותיות מיט ביז תרכ"ו אותיות כנגד התורה ומצוותיה און גלייך די התחלה איז אנכי הוי' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. וואס דורך דערויף אויכעט ווערט דערנאך אויכעט נאך ווען מ'זאגט זיך א מה להלן באימה וביראה וברשת ובזיע, אזוי איז אויכעט געגעבן געווארן דעם אידן, יעדער אידן און אלע אידן דער כח אז זאל זיין ווי מ'זאגט דעם דיוק אין עשרת הדיברות לפני זה נאך אז וידבר אלקים את כל הדברים האלה לאמר. וואס וואס איז די שייכות זאגן לאמר לאחרים בשעת אלע אידן און אלע נשמות זיינען געווען בשעת מתן תורה און האבן דאס אליין געהערט פון וידבר אלקים האבן זיי דאס אליין געהערט פון דעם אייבערשטן אליין און מבאר אויף דערויף אז דער ענין פון לאמר איז אז א אידן איז געגעבן געווארן דער כח אז בשעת ער זאגט אנכי הוי' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים ווערט דאס די דברים האלה אשר דיבר הוי' אלקיכם בשעת מתן תורה אין אן אופן לאמר אז גלייך דעמאלט איז שוין געגעבן געווארן אין די ערשטע רגע פון די מתן תורה און נאך קודם איידער די דיבורים פון מתן תורה און פאר דעם ערשטן דיבור אין עשרת הדיברות איז שוין געזאגט געווארן אין תורה תורה אור דער ווארט לאמר אז דאס גיט יעדער אידן דעם כח אז ער איז בשעת ער איז יושב וקורא ושונה על אחת כמה וכמה אין עשרת הדיברות עצמם, און אין תחילת עשרת הדיברות ביז פון דעם ערשטן דיבור, וואס אין דעם ערשטן דיבור זיינען דאך נכלל די ערשטע צוויי דיברות, ובפרט אין דעם ערשטן דיבור איז נכללים כל עשרת הדיברות, במילא אויכעט כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש. וואס אט דאס ווערט צוגעגרייט דורך די הקדמה פון נעשה לנשמע, און ווי מ'ברענגט אויף דערויף אראפ די דוגמא א משל לבני מדינה וואס זיי האבן געגעבן דעם מלך המדינה ג' כתרים, נטל כתר אחד לעצמו שני כתרים שמם בראש בניו, בראש אנשי המדינה, וואס דאס איז אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. און דאס חזר'ט זיך איבער הימים האלה נזכרים ונעשים מדי שנה בשנה בכלל, על אחת כמה וכמה אין דעם זעלבן טאג און אין דעם זעלבן רגע, ובפרט ווען מען לייענט די עשרת הדיברות וואס דערפאר איז דאך אויכעט דער דיוק אז מען דארף זען אז האנשים והנשים וטף זאלן הערן די עשרת הדיברות ווי זיי ווערן געלייענט בציבור ברוב עם הדרת מלך אין א בית הכנסת וואס דארט איז דאך דער ענין פון כאמור אז ס'ווערט מה להלן באימה וביראה וברתת ובזיע אף כאן, און דער טעם אויף דערויף איז דאך דער אלטער רבי מפרש דערפאר וואס עס איז פונקט דער זעלבער ענין מיטן זעלבן שטורעם און אדרבה משנה לשנה איז זיך מעלין בקודש איז דאך פארשטאנדיג אז ס'ווערט אלץ מערער צוגעגעבן אין די אלע עניינים על אחת כמה וכמה אין די עניינים עיקריים, וואס דאס ווערט דערנאך אין די הכנה לזה כאמור איז אלץ תלוי אין מעשה התחתונים, בדוגמא ווי דער יום חמישי בסיוון איז דאך דער ערב פון יום שישי בסיוון וואס דעמאלטס בשישי בסיוון איז געווען דער ענין ניתנה תורה ווי דער אלטער רבי מסיים די הלכות פסח און הלכות שבועות בשולחנו הזהב. איז דאס אויכעט געווען על ידי הקדמה בערב פון שבועות ביום החמישי, וואס דעמאלט איז געווען די הקדמת נעשה לנשמע, וואס אזוי איז אויכעט בשעת הימים האלה נזכרים, און ווען זענען זיי נזכר אז מען שטייט אין דעם טאג פון חמשה בסיוון, און אט דעמאלט ווי דערמאנט מען דאס און מען דערמאנט עס ברוב עם ובבית שמגדלין בו תורה. און בית שמגדלין בו תפילה, בית שמגדלין בו מעשים טובים, צדקה, און וואס אויף דערויף האלט זיך די גאנצע וועלט, און די גאנצע וועלט האט זיך אויכעט איינגעשטעלט שקטה, ארץ יראה ושקטה בשעת אידן האבן געווען די מתן תורה און זיי האבן גענומען תורה, ובפרט על ידי וואס בנינו ערבים בעדנו, דורך די קינדער וואס זיי זענען ערב. אויכעט ערב דא ווידער אין סידור איינער טייטשט דאס אפ ביידע אפטייטשן, דאס איז פון לשון זיס און אויכעט דער לשון פון ערבות, און אויך דער דריטער אפטייטש אז דאס איז א ענין של ערבות, כמדובר ומוזכר כמה פעמים, על אחת כמה וכמה אז ס'ווערט דער נעשים ביתר שאת וביתר עז אז מ'געפינט זיך אין א בית הכנסת שמגדלין בו תפילה. און א בית המדרש שמגדלין בו תורה, אז תורה שטייט אין דער אמת'ער גדלות וואס דאס איז זי פארבונדן אויכעט מיט א בית, וואס בית ווערט אנגערופן אזוי תורה, און דערפאר איז אויכעט דער קיום פון יעדער בית בישראל איז פארבונדן מיט תורה, וכמדובר כמה פעמים, איז אט דעמאלט ווערט דאס אויכעט א בית שמגדלין בו תפילה, וואס תפילה איז דאך כולל אלע צרכים. פון א אידן, סיי די רוחניים און סיי די גשמיים, און א תפילה איז האט מען די הבטחה אז בשעת מ'איז זיך מתחבר מיט דעם צו וועמען ער איז מתפלל, איז א זיכערע זאך אז דער אייבערשטער איז ממלא תפילתו, אויכעט די תפילה פון הקדמת נעשה לנשמע און די תפילה ערב שבועות, אז זאל זיין דער מתן תורה ביתר שאת וביתר עז אין אן אן אופן, ביז וואנעט אז ס'ווערט אויכעט אזוי אין קבלת התורה ביתר שאת וביתר עז, אז פון יעדער שבועות קומט צו שלא בערך ושלא בערך כלל וכלל צו די שבועות און קבלת התורה ווי ס'וואלט געווען אין די שנים לפני זה, ווארום דאס איז דאך חדשים ממש, און דאס פארבונדן אויכעט ווי דאס ווערט אויפגעטאן אזוי אין בריאת העולם, לויט די שאלה אין די מאמרים, אז לכאורה האט מען געדארפט דאס גאר אוועקשטעלן אשר ברא שמים וארץ, ווערט דאס א שאלה אין תורה, וואס איידער מען זאגט דעם תירוץ איז דאך דעמאלט איז דאס א חלק תורה וואס אין לו פירכא, ס'ווערט דער אפלייג און ס'פועלט אזוי אויכעט אויף אין וועלט אז ס'ווערט שוין ניכר אין וועלט אבער אזוי די בריאה איז מאין ליש בכל רגע ורגע מאין ממש צו יש ממש ביז צו יש האמיתי, וואס דאס ווערט אויפגעטאן און נתגלה, עס שטייט בגילוי דורך פעולה פון יעדער אידן אין עבודת הבירורים שלו, וואס הייבט זיך אן על ידי הקדמת נעשה לנשמע, וואס אזוי דארף דאך זיין דער צוגאנג אין עבודת האדם אני נבראתי לשמש את קוני, הייבט זיך אן די התחלה פון נעשה צו דעם בעל הרצון, און ערשט דערנאך קומט מען אויכעט צו נשמע ולהבין ביז אין חכמה בינה דעת כמדובר כמה פעמים, בפרט נאך אז מען פארבינדט עס אויכעט מיטן ענין הצדקה, ווי דער אלטער רבי זאגט דאך אויכעט אין תורה אור אין בחודש השלישי ביום הזה באו במדבר סיני, אז די ענין התורה איז דאס דער ענין הצדקה, דאס נאך מער אויפגעטאן בגלוי אין דעם גילוי פון כל הענינים האמורים בנוגע צו מעלת התורה, ביז וואנעט אז ס'ווערט נתגלה תורה בתכלית השלימות, וואס דעמאלט איז דאך פארשטאנדיק בפשטות אז בדרך ממילא ווערט די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס דעמאלט איז דאך תורה חדשה מאתי תצא. ויהי רצון אז יעדערער זאל אויפטון אין די אלע עניינים ביז אין אן אופן אז דאס ווערט ביי אים ווי דער אלטער רבי זאגט אין ספר תניא קדישא, און אויכעט ווי דער אלט ווי דער דוד המלך וואס זיין יארצייט און זיין איז זיך אויכעט הכל מודים אז בעצרת איז געווען דער ענין פון דוד עליה למעלה מעלה וואס כל עבודתו אשר עבד כל ימי חייו נעים זמירות ישראל ווערט עס נמשך ופועל פעולות בקרב הארץ, על אחת כמה וכמה אז על דרך זה איז אויכעט בנוגע צו תורת הבעל שם טוב וואס אויך אויך זיין עליה למעלה איז דאך אויכעט בחג השבועות, ועל דרך זה ועל אחת כמה וכמה בנוגע צו משה רבינו וואס דעמאלט איז דאך משה קיבל תורה מסיני בשעת מתן תורה, איז ער געווען דער וואס האט עס מקבל געווען די גאנצע תורה ביז אין אן אופן. א מסרה ליהושע ביז וואנעט והעמידו תלמידים הרבה, אז יעדער איד, סיי אנשים סיי נשים און ביז אפילו טף, ווערן זיי אין דעם כלל פון העמידו תלמידים הרבה אז זיי ווערן אן עמוד, איינע פון די דריי עמודים שעליהם העולם עומד, וואס דאס הענגט זיך דאס אפ פון די וואס שטעלן אויף די עמודים, וואס דאס איז יעדער איד און אלע אידן אנשים ונשים וטף, און כדי די אלע עניינים זאל זיין מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה למעלה מכל מדידות והגבלות, מאכט מען אויף דערויף א פתח, א נייע פתיחה אין דעם ענין הצדקה, וואס דאס ווערט א צדקה וואס אידן גיבן ערב חג השבועות ערב זמן מתן תורתינו, און מען גיט עס אין אן אופן פון סבר פנים יפות אין תכלית השלימות, מיט א מסירה ונתינה אין תכלית השלימות, כמדובר כמה פעמים, ועוד והוא העיקר, אז מ'האט דעם ענין ווי געזאגט פריער אנכי הוי' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אז דער עיקר אויפטו אין וועלט איז כדי זאלן זיין אידן, און זיי זאלן דורכגיין דעם ענין פון מצרים וגלולים, און דערנאך זאל זיין הוצאתיך מארץ מצרים, אפילו פון בית עבדים, ביז וואנעט אז דעמאלט איז געווארן מושלל דער גאנצער ענין פון עבדות, פון עבדות ביי אידן, ווארום שטרי קודם איז עבדים דווקא צו עצמות ומהות, און דאס ווערט אזוי נמשך ווי שטייט א נשמה בגוף, אין אריכות ימים ושנים טובות, גוף בריא מיט א נשמה בריאה, און ביידע צוזאמען ווערן איין מציאות על דרך ווי די נשמה פון תורה פנימיות התורה מיט דעם גוף פון תורה וואס דאס איז בכללות דער נגלה דתורה ווערט איין מציאות און די מציאות איז די מציאות פון אנא נפשי כתבית יהבית אז דער אייבערשטער האט עס אפגעגעבן יעדער אידן און אלע אידן עד כדי כך אז בשעת דער אייבערשטער וויל עפעס וויסן א ספק אין תורה זאגט ער צו גאנץ פמליא של מעלה צו אלע מלאכים אז מען דארף אראפ גיין אונטן און צוקומען ווי א איד שטייט אונטן אין עולם התחתון וואס דווקא דעמאלט איז דער איד דער פוסק און פסק'נט אפ און כן יקום על אחת כמה וכמה אין א ענין עיקרי אז לא עיכבם הקדוש ברוך הוא אפילו כהרף עין און ס'ווערט גלייך תיכף ומיד ממש אז בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו שטייט מען אין די מעמד ומצב אז מען לערנט תורה מפי דוד מלכא משיחא מפי משיח צדקינו, על אחת כמה וכמה דעמאלט איז זיכער דא דער ענין פון משה רבינו בגלוי ביז אין א נשמה בגוף, משה ואהרן עמהם, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט פולחנא דרחימותא, וואס דאס גלייך פארבינדט מען דאס אויכעט, ווי שטייט אין רוב המקומות משה ואהרן, מער ניט ווי אין געציילטע ערטער ווערט דערמאנט משה אליין, אנהייבנדיק אויכעט פון די עשרת הדיברות, און דאס ווערט דערנאך אויכעט אויף להזכיר אויף דעם ענין פון זען אז אלע קינדער זאלן זיין בשעת עשרת הדיברות, און זאל זיין דער יעדער איד זאל נאכאמאל זיך מתבונן זיין אין דעם ענין פון הקדימו נעשה לנשמע, וואס נזכרים כדבעי ווערט גלייך נעשים כדבעי כדבעי אין תחילת פון דעם מעת לעת פון חמשה בסיוון, און בפרט נאך אז מ'האלט שוין נאך תפילת מעריב און נאך דערויף ווי ס'איז געווען די שבע שבתות תמימות תהיינה ספירת העומר, און מ'איז מכריז בגלוי אין א מקום קדוש א יעדער איד און אלע אידן האבן מתקן געווען און מברר געווען און מזכך געווען און מעלה געווען פון חסד שבחסד ביז מלכות שבמלכות, און דאס ווערט טהרינו פון די אלע עניינים ווי דערמאנט דערנאך אויכעט אין דער תפילה, ביז וואנעט ווי ס'פירט זיך אז דאס ספירת העומר איז דאך דערנאך זאגט מען ערשט די שטעל אין תפילה איז דאך דאס א חלק אין תפילת ערבית, און מ'איז מסיים דערנאך און מוסיף דערנאך דעם ענין פון עלינו לשבח לאדון הכל, ביז וואנעט אז ס'ווערט דערנאך ואנחנו כורעים ומשתחווים מיט דער גאנצע אריכות ביז דעם סיום, הוי' ימלוך לעולם ועד ונחת צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך תיכף ומיד ממש אין ארצינו הקדושה און דארטן גופא אין ירושלים עיר הקודש און דארטן גופא אין הר הבית אין הר המקדש המקודש און דארטן גופא אין בית המקדש עצמו. ובפרט נאך אז כמדובר מ'איז מסיים מיט צדקה, און מען דערמאנט נאכאמאל אז מארגן זאל מען זיך מתבונן זיין אויסנוצן דעם טאג אויף התבוננות פון הקדימו נעשה לנשמע, אז דאס ווערט נאך ביתר שאת וביתר עז אין שנת פון תשמ"ט, וואס דאס איז אויכעט די הכנה און ערב פון שנת תשנ תהא שנת ניסים, און זיי הייבן זיך אן די חיים זכו נאך אין שנת תשמ"ט, ובפרט אז מען שטייט שוין אין מתן תורה און הכנות צו מתן תורה, וואס אידן מצידם האבן שוין צוגעגרייט נאך פון ראש חודש סיוון, על אחת כמה וכמה ווי דער אייבערשטער אליין האט מכריז געווען אז בראש חודש סיוון דארף ער זיי שוין געבן די תורה, על אחת כמה וכמה אז עס האט זיך אפגעטאן די נזכרים ונעשים בחמישה בסיוון, און ס'ווערט גלייך נאך גלייך מיט צוזאמען דערמיט ביאת משיח דוד מלכא משיחא ומשה ומשה עמהם און אויכעט דער בעל שם טוב עמהם און נשיאי חבד אנהייבנדיג פון דעם אלטן רעבן וואס ער שטעלט זיך דאך און איז מפרש אז כל ענין מתן תורה כל ענין התורה איז דער ענין פון צדקה, איז דאך פארשטאנדיג אז ווען איז דאס צוזאמען מיט אנא נפשי כתבית יהבית פון זיין נפש ביז יחידה שבנפש, און ס'ווערט במיוחד על ידי יפוצו מעינותיך חוצה, וואס אין דערויף איז דא אויכעט החלטות טובות בפרט אין חמישה בסיוון, דאס בפרט נאך אלס הכנה צו די יפוצו מעינותיך חוצה ביתר שאת וביתר עז לאחרי זה, וואס דאס איז אויכעט פארבונדן מיט די כינוסי תורה וואס מען מאכט גלייך אויף מארגן נאך זמן מתן תורתינו כמדובר כמה פעמים אדער בסמיכות לזה, בפרט נאך ווי היינטיגן יאר און בחוץ לארץ וואס דווקא דארטן איז דאך רוב מנין און רוב בנין פון אידן און גלו לאדום איז דאך שכינה עמהם, האט מען דארט אויכעט די שכינה, האט מען דארט צוויי טעג יום טוב שני של גליות מיט כל העניינים שבזה, און דאס ווערט אין דעם יום טוב שני של גליות און נאך לפני זה כמדובר נאך בחמישה בסיוון ווערט גלייך די הכרזה אז פונקט אזוי ווי ס'איז געווען אנכי הוי' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים איז געווען נאך פאר דערויף דער בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, את השמים ואת הארץ מיט אלע עניינים שבהם, ווי דער פסק דין אין רמב"ם אז דאס איז דער ערשטער דין און די ערשטע הלכה אין ספר הלכות הלכות, אז מ'זאל וויסן אז ס'ביי דער מצוי ראשון און מאמיתת ימצא נמצאו כל הנמצאים וואס דאס איז די תורת הבעל שם טוב בנוגע צו בריאה מאין ליש בכל רגע ממש, ווי דאס שטייט אין א לשון פון הלכה אין א פסק דין של הלכה, און מ'קומט דערצו תיכף ומיד ממש צו כמים לים מכסים בפרט על ידי הפצת המעיינות חוצה, און השתדלות בפועל נאך אין דעם חמישה בסיוון נאך מוסיף זיין אין הפצת המעיינות חוצה ניט קוקנדיק וואס דאס ערב יום טוב און מ'דארף זיך זיין טרודים וכיוצא בזה, האט מען זיך אבער ווי נשיא דורנו אין מסביר און שוין געהייסן אפדרוקן אז מ'זאל וויסן זיין אז בחמישה בסיוון האט דער צד שכנגד קיין שליטה ניט. כמבואר בארוכה און בלשונו בזה, אזוי איז אויכעט דער חמישה בסיוון מדי שנה בשנה ביז אין שנת תשמ"ט, אז מ'גייט די אין אלע עניינים חמישה בסיוון עצמו מחיל אל חיל פון דער ערשטער רגע שלו, על אחת כמה וכמה לאחרי תפילה הראשונה שבו, על אחת כמה וכמה אז די תפילה האט גלייך דעם המשך פון שבע שבתות תמימות תהיינה, און מ'איז גלייך מפרש אז דאס האט מברר געווען און מזכך געווען און מעלה געווען ביז אין מלכות שבמלכות האט מען גלייך די הוי' ימלוך לעולם ועד די מלכות דוד מלכא משיחא תיכף ומיד ממש נאכן חמישה בסיוון, און מען האט דאס אויכעט אין די הכנות לזה, בפרט נאך אז אין די הכנה גייט אויכעט אריין די סיום אין חלוקה לצדקה, ווי וואס צדקה ברענגט זיך אויכעט דעם זירוז, ובהקדמה, אויכעט די זירוז אין די הכנות אין די אלע פעולות האמורות פארבונדן מיט חמישה בסיוון פון תשמ"ט כמוזכר לעיל. ותן לחכם ויחכם עוד וועט זיך יעדער מוסיף זיין אויך מדיליה לפום שיעורא דיליה און נאך העכער פון יעדע שיעור והגבלה, און מ'האט שוין גלייך אין התחלה פון חמשה בסיוון דעם ענין אז נתן שתי כתרים בראש בניו וואס דאס בראש בני המדינה וואס דאס איז ראש בראשם של בניו אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע, וואס דאס איז שוין אפגעטאן געווארן בחמישה בסיוון און זיכער איז לא עכבם אפילו כהרף עין האט מען דאס שוין, בפרט נאך אז מ'האלט נאך תפילת מעריב און נאך אך צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך. און לפני זה אויכעט די ענין פון ספירת העומר אין אן אופן פון שבע שבתות תמימות תהיינה, אז דאס ברענגט בגלוי דעם תמימות תהיינה ווי אזוי דער בירור וזיכוך ועליה אין אלע כוחות פון א אידן און נשמות בגופים דווקא, אבער אין אן אופן אז דאס שטייט בגלוי כל הענינים האמורים, און מען האט גלייך דעם המשך אין חמישה בסיוון ולאחרי זה די צוגרייטונג נאכמער בקרוב צו התחלת פון יום השישי שבו ניתנה תורה, און הכל מודים בעצרת דבאו לכם אז דאס איז פארבונדן דווקא נשמה בגוף, און ווי דער פסק דין אין הלכה במילא איז אויכעט פארשטאנדיג אזוי בנוגע אין די הכנה לזה, און דאס ווערט אלץ אויפגעטון מידו מיט דעם סיוע פון מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, אבער דער עיקר טוט דאס אויף יעדער איד און אלע אידן האנשים והנשים והטף, ובשמחה ובטוב לבב, נשמה וגוף ביחד לאריכות ימים ושנים טובות, ביז וואנעט אז דאס ברענגט תיכף ומיד דער אראנו נפלאות, טאקע כימי צאתך מארץ מצרים וואס בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה האט מען גלייך אנגעזאגט וועגן מתן תורה און מ'האט גלייך דאס האט גלייך געפועלט ביי אידן דער ענין פון ספירת העומר ווי ס'האט זיך דעמאלט אנגעהויבן ביז וואנעט מ'איז געקומען צו תכלית השלימות וואס אין די ספירה פון מלכות וואס ברענגט ארויס דעם זיכוך און די עליה און דעם בירור פון מלכות שבמלכות, צוזאמען מיט מלכות דוד, צוזאמען מיט מלכות משה וואס ער איז דאך געווען א מלך ונשיא, על אחת כמה ועל דרך זה אויכעט בנוגע צו בעל שם טוב ומלכי רבנן, בנוגע צו נשיא דורנו כמדובר כמה פעמים, ובשמחה ובטוב לבב למטה מעשרה טפחים תיכף ומיד ממש.